Ustadz Kholil, saya pesan, tolong menjelang pemilu di 2024 atau pemilu sebelumnya 2024 atau pemilu-pemilu yang lain, selektif di dalam bermedia. Artèna, tè-ngatè mon ngupload tolèsan, ngupload foto, tèngghu dhimèn, jhâ' kor kèrèm, tako' mempunyai dampak yang tidak baik. Mon sèpatta ngaddhu orèng, tinggal makè ta' èkèrèmmaghi. Mon ajhubâ'âghi golongan tertentu, tinggal ta' osa kèrèmma. Jelas ènggi? Abâ' tè-ngatè nèka bânnè coma urusan akhèrat, mon ta' kalèro, èkonè'è polisi mon ta' kalèro. Ènggi napa ènggi? Mangkèn kan sanèka tor kadhâng, jhâ' ta' penting bhendher, sè penting viral. Anapa? Karena kor viral ètoro' bi' potra-potra kaulâ bân ajunan. Ya buktèna na'-kana' kèna'an, sa'-biyasana, "Halo, guys. Hai, bestie." Kita mari ombâr polè. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kan bânnya' sè kènèng ghâthok cèdhâk bimbung gara-gara kamu nanya, ya. Cè' soro mellè bujâ, ètanya'aghi sosong. Bâdâ sosong, Cong. Kamu nanya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Mudassir Muhammad, Sarjana Hukum, Magister Hukum. Ajunan sè molja Lora Bakir Hasan. Ajunan Kiai Haji Ahmad Fauzi Damanhuri, Magister Pendidikan. Ajunan Doktor Kiai Haji Ali Makki Musyaffa. Tor jhughân sadhâjâ rombongan dhâri Pondok Pesantren Kayu Manis, bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ hormadhi. Ajunan sè molja Kiai Haji Syamsul Arifin, selaku pemangku Lembaga Pendidikan Islam Darul Hikmah beserta seluruh jajaran majelis pengasuh. Ajunan Kiai Imron Al-Aziz, Kiai Haji Syahidi Tahir, Kiai Khalil, Kiai Rifai, bân sadhâjâ kiai sè laèn, Kiai Rosyidi, ta' langkong manabi bâdâ asma sè ta' kasebbhut, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa ajunan Bapak Amir Muhammad selaku pemangku dhisa dari Tampojung Tengginah beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita ajunan Bapak Lutfi, Kapolsek Waru, beserta seluruh jajaran aparatur pemerintah di lingkungan Tampojung Tengginah, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati, bân hadirin hadirat, muslimin muslimat, wali santriwan, wali santriwati dari Lembaga Pendidikan Islam Darul Hikmah. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat. Dalam rangka adu'aaghi pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è pendidikan ka'dinto, kalabân pangarep samoghâ'â pottra-pottra kaulâ ajunan èlmona sareng Allah èpadhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhin dâ' ka rèng seppona dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Bân pottra-pottra kaulâ ajunan èpadhâddhi pottra sè amanfaat dâ' ka padâ manossana, sehingga ketika amanfaat, insyaallah maso' dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, karna lakar pendidikan ka'dinto èlmo dhâddhi wasilah perantara ibadah kaulâ bân ajunan ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu. Pasèra orèng sè ibadah tanpa èlmo? Pasèra orèng sè nyembhâ dâ' ajunan Allah ka'dinto tanpa èlmo, maka ibadah ka'dinto bisa dhâddhi ta' ètarèma sareng Allah. Aponapa sabâb? Karna èlmo ka'dinto aturan, hadirin. Dhâddhi, pasèra orèng sè ibadah ta' ngangghuy aturan, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' bisa ngangghuy akal. Meskipun ad-dinu aqlun fala dina liman la aqla lahu, aghâma ka'dinto akal, bân ta' andi' aghâma èkaandi' orèng sè ta' andi' akal, maka è dhâlem nyembhâ dâ' ajunan Allah, kaulâ bân ajunan ta' bisa makaadâ' akal. Conto sè palèng ghâmpang, secara akal kaulâ bân ajunan mon sajân bânnya' ibadah, kodhuna ghânjhârânna sajân bânnya'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Cuman meskipun sajân bânnya' ibadah, ghânjhârân sajân bânnya', bâdâ ibadah nèka yang dibatasi oleh ulama, karena Rasul menyatakan ada pembatasan khusus. Contoh, lah, sholat duha itu ada yang menyatakan pol kodhu bâllu', ada yang menyatakan seperti itu. Dhâddhi, mon sajân bânnya' dhâggi' bânnè kèng pas ollè ghânjhârân bânnya', haram sajân ebbâ', èngghi napa èngghi? Dhâddhi, padâ bi' bhâjâng, ghulâ bi' sampèyan bhâjâng maghrib tello'. Abuh, enjâ' kè' ko' tempona nyaman satèya bhâdhân, tempona sehat, pola ajhâ' bhâjângnga bâllung raka'at bhâi. Bânnè bânnya' ghânjhârânna bhâjângnga ta' sah. Mè' ta' lowang aèng nèka, aèng dhi kamma nèka? Sakalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kata ulama, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orèng sè ibadah bân ibadahna ta' ngangghuy èlmo, maka ibadahna ta' ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, alhamdulillah, ka'dinto bâdâ madrasah, hadirin. Madrasah ka'dinto sè adhâddhiyâghi pottra kaulâ bân ajunan ngartè èlmo aghâma. Bân sampè' mangkèn ada dua tempat yang terjaga dari pengaruh asing, dari budaya-budaya barat. Duwâ' tempat ka'dinto sampè' mangkèn sè èjâgâ sareng ulama, samoghâ bi' Allah istiqomah sampè' kiyamat ta' aobâ'â polè. Amin. Ponapa sè duwâ'? Sè partama, pondok pesantren, sè nomer duwâ', madrasah. Selain duwâ' nèka mangkèn dikhawatirkan, hadirin. Èkobâtèrraghi. Mala mangkèn mon daerah luar, hadirin. Luar Madhurâ nèka sekola'an formal nèka maso' pagi, kalowar lem-malem. Dhâddhi madrasah mangkèn è luar bânnya' sè tadâ'. Madhurâ, alhamdulillah, formal ghi' lagghu, rè'-narè' ka lem-malem madrasah, sèng malem Al-Qur'an. Nèka kan tradisi salaf, tradisi lambâ' ghi' pagghun èangghuy. Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' ollè sakola formal, yâ torè, sè penting madrasah pakaadâ'. Karna meskipun manossa ka'dinto andi' pangataowan tèngghi, kèng mon ka Allah ka'dinto ibâdâna ta' dâpa', ibâdâna ta' ètarèma, ghulâ bân sampèyan tadâ' paidâna, tadâ' paraddhuna odi' bâdâ è dhunnya. Aponapa ma' bisa? Karna ghulâ bi' sampèyan nèka kan coma ngampong lèbât è Tampojung Tèngghina nèka. Èngghi napa èngghi? Manossa itu umurnya pol 70 nèka. 80. 80 nèka makè ibâdâ lo' kèra samporna. Èngghi. Sapora, sapora, bhunten, bi' Allah mungkin bâdâ sè omor 90 ghi' sehat. Tapè secara rata-rata kebiasaan, omor 80 nèka ghulâ bi' sampèyan tarawih palèng la ngala' empa'. Apa napa polè, Pak, imamma ghâncang ghâllu, imamma asojud pagghun manjheng. Imamma jâgâ polè asojud ghi' ta' marè. Arapa? Mon èpaghâncang potong tengnga'na. Jhârèngan mon seppo ka'dinto ta' padâ bi' sè ngodâ. La kaulâ bân ajunan lèbât sakejjhâ' è dhunnya kèng ngampong lèbât, ghulâ bân sampèyan bhâkal abâli dâ' Ghustè. Kaulâ bân ajunan dâri Allah bân bhâkal abâli ka Allah. Bâdâ è dhunnya sakejjhâ' kaulâ bân ajunan kèng long-molong. Anapa? Bhâkal abâli dâ' Ghustè. Mangkana ghulâ bân sampèyan tor kadhâng jhâ' kèng ngampong lèbât, èkaloppaè jhâ' bhâkal abâli ka Allah. Bâdâ è dhunnya, lebur ka sè anyama dhunnya. Bi' marghâna sè lebur nyarè dhunnya, dâgâ ta' nyembâ ka sè andi' dhunnya, ro-moro ètemmo adhingghâl dhunnya. Èngghi napa èngghi? Padahal mon syi'iran kaulâ lambâ' dhâbu sanèka. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabâlâ'ân satarètan. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Bâdâ lambâ' ghi. Mayyit pon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân la-bhâlâna arebbhu' sè mandi'ânna. Bâdâ sè negghu' sokona, bâdâ sè negghu' tanangnga. Mayyit acerrèng aduwât, ajâm ngèdhing pas akotak. Mon terrossaghi nyangghu kasèt bi' tatangghâ dhâggi'. Kan lambâ', kan lambâ' nèka lagu, èngghi, Ka'? Èngghi napa èngghi? Èngghi mangkèn, bah, yâ, bah. Mungkèng dhunnya. Oh, iyâ, Ka', mon. Terrossaghi budhu, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, manusia itu akan kembali kepada Allah. Karena ghulâ bân sampèyan bhâkal abâli, ghulâ bân sampèyan bhâkal sèdhâ. Sehingga odi' ka'dinto torè long-molong sango untuk plèman dâ' Ghustè. Lah, makanya kata Baginda Rasul, "Yatba'ul janazata thalathatu umurin." Bhâkal noro' janazah panèka tello' parkara. Mayyit èpèkol dâri roma mangkat ka kobhurân. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Song-osong orèng matè, song-osong orèng matè. Song-osong orèng matè èbuntu' labun sè. Binèna è budi akarkar. Kakè, Ka'! Yâ, sèghi' pamatèna dâ' iyâ. Ollè 40 arè haram temmo car-pacaran polè. Bhângkalan, Bhângkalan, Bu', mon è kanto kan jhung sara'an. Amon lagi kè' sakè'an ro lawè'an bân tatangghâ. Lah kan èngghi manossa èngghi. Akan dibawa jenazahnya seperti itu. Ghibâ tatangghâ padâ noro' bunte' è budina, hadirin. Ini pemberangkatan terakhir. Kenapa kok dikatakan pemberangkatan terakhir? Marèna ta' mangkat kèya pon. Dalam kondisi kadhi ka'dinto kaulâ bân ajunan kodhuna onèng bân sadar, hadirin, bahwa manossa sèyang malem sè ta' bu-ambu nyarè dhunnya, bahkan loppa sè abhâjângnga, ternyata saamponna kaulâ bân ajunan èpèkol, dhunnyana ta' èghibâ, kalambhina sè bânnya', billahi ngangghuy labun potè, dâ' jhâi' kaènna palèng jhubâ' sè èsangowaghi. Bhender? Bhender? Mangkana ca'èpon Ki Syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyantol, èdina'è torot bungkol, marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol." Èkatokar tor kadhâng, ngghi napa ngghi? Atokar satarètanan, atokar bân sapopowan, atokar bân sabhâlâ'ân gara-gara marghâ dhunnya, padahal ta' èpondhut i'tibar, ta' èpondhut conto, sè andi' dhunnya, dhunnyana ta' èghibâ, èkatokar è budina. Nèka napsona Makanya kata Rasul memberi peringatan, "Perhatikanlah, wahai orang Tampo Jungtengghina, yatba'ul janazata thalathatu umurin." Bhâkal noro' dâ' ka jenazah mayyit ketika mayyit èghibâ ka kobhurân, tello' sè bhâkal noro'. Salaèn tello' nèka ta' noro'. Yang pertama, maluhu, dhunnyana. Ngghi. Mon bâdâ rèng matè kanto ka kobhurân, dhunnyana noro' napa ta' noro'? Sapa ngoca' enten, jâ? Lha, kathèl jâ bânnè dhunnya, Bu. Lha, ngghi. Tarè kaulâ tanya, kathèl nèka dhunnya napa ta' dhunnya? Dhunnya. Kathèl nèka mon bessè bârâmpa mangkèn? 4 juta, Ka'. Mon stainless, 9 juta. Kathèl nèka dhunnya rajâ, jhâ' 9 juta mon stainless. Kèng makè 9 juta kathèl nèka èsabâ' è pèngghir jhâlân, malèng ghun dâ' ngèco' kathèl. Apana polè ngèco', ajhâ' èberri' malèng sapora. Ta' langkong, Ka', mènta laènna bhâi, Ka'. Apana polè malèng dâ' ngèco', sè aghâbây soro nompa' ta' ghellem. Mangkana kathèl nèka tamaso' dhunnya palèng pangaro, Ka'. Orèng mon nompa' Avanza bisa sombong, nompa' kathèl ajhâ' sè sombong, hadirin. Ngghi. Ngghi napa ngghi? Sè nomer duwâ', Avanza nèka mon sè bâro' war-lowar èkèco' bi' orèng, kathèl èbâghi ka malèng, malèngnga ta' endâ'. Ngghi. Dhunnya sè laèn, mobil, sepeda motor, adhâddhiyâghi ghuli bi' sampèyan sombong. Kathèl adâ' sombong. Dimma bâdâ rèng matè sombong? Ngghi napa ngghi? Dhunnya, dhunnya ka'dinto èghibâ, hadirin, ka kobhurân èghibâ, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', ahluhu, kaluwarga. Kaluwarga noro'. Noro' ta' noro'? Majhâdhi' matè, ponakan noro' napa ta' noro'? Bapa' matè, ana' noro' napa ta' noro'? Ana' matè, bapa' noro' napa ta' noro'? Noro'. Kèng mon orèng binè', hadirin, ta' ollè ngèrèng ka kobhurân. Kanjeng Nabi sèttong bâkto duka gara-gara bâdâ orèng binè' ngèrèng ka kobhurân, sehingga orèng binè' nèka abâli. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, ta' langkong, binè'an dhigghâl jhâ' ngèrèng sampèyan. Mon bâdâ orèng matè è Tampo Jungtengghina, mon mayyiddhâ binè', ketika èpandi'in, ta' langkong sè lakè' jhâ' ma'-semma'. Jhâ' terro kadhâng la èkorong bân sampèr, anèng èkorong bân sampèr, anèng kè'-lakè' ngajhelling katon cèthagghâ kabbhi. Èpaghâr bân cèthak pamandi'na. Sè matè paraban omor 17, kè'-lakè'na jhelling kabbhi, pas ghi' bâdâ ngoca', "Dinah kè' ta' ngatèla odhi' matèna padâ, ko'." Ta' ollè, apa napa sabâb orèng matè ka'dinto andi' todus padâ bi' orèng odi'. Dhâddhi padâ. Rèng matè nèka todus bi' orèng odi' padâ, hadirin. Sè nomer duwâ', aoratta orèng matè ka'dinto padâ haram bân ajhelling aoratta orèng odi'. Dhâddhi sè nèngalè haram padâ bân ajhelling orèng odi', sè matè andi' todus padâ bân todussa orèng odi'. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, hadirin, pala binè' èyatorè binè' sè mandi'in, pala lakè' èyatorè lakè' sè mandi'in. Pajhâu, hadirin, pajhâu. Sapora, dhân ghulâ ta' onèng Tampo Jungtengghina. È Bhângkalan sabâgiyân bâdâ sè sanèka, Ka'. Sè matè binè', sè lakè' wah ajhelling adribing. Bhângkalan nèka. Bâdâ polè, pèlèt betteng mon è Bhângkalan. Bhângkalan nèka pas èpatoju' ka korsè, èpasampèran bhiriyâ, pas èpandi'i nga' tengnga'anna tanèyan. Èyatorè ollè pandi'i, tapè jhâ' pandi'i è tempat umum. Mon èpandi'naghi bâ' ghâlem jeddhing, gursep, lalakèna maso', la bukka' kabbhi. Insyaallah kembhâr ana'na sè èsalameddhi, yâ. Tapè ghulâ ta' onèng kanto. Nèka è Bhângkalan. Pèlèt betteng èpatoju' ka sampèr, èberri' kembhâng, sabâ' è tanèyan, pas èpandi'i, pas ajhelling kabbhi orèng. Èbârbâr. Yâ tèngkana asampèran. Cuman kapan èsèramè aèng kan becca' sampèrra. Nalbut kabbhi dâ' iyâ. Kalambhina. Lebur enga' lemper sekken ghâllu talèna rowa. Apana polè sè biyasa, jhâ' sè kèyaè di langghâr ajhelling kèya. Apa juwâ, ko'? Sapa ajhân, yâ? Masih nggak akemmè kakè, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Satu yang ikut itu harta, maluhu, noro' ca'èpon Kanjeng Nabi. Ahluhu, keluarga, noro' ka kobhurân. Sè nomer tello', amaluhu, amalla noro' ka kobhurân. Tapè Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wa idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha." Kèng ketika mayyit èkobhurraghi, ketika mayyit èsabâ' ka dâlem tana, yarji' isnani minha, sè duwâ' abâli polè, hadirin, dhunnya polè, keluarga makè binèna raddhinna nga' apa sè lakè' ta' kèra abhendhem. Makè ghi' odi' kaulâ cintaku sehidup semati, bânnè mèkkèr sè noro', palèng mèkkèr nyarè ghântèna. Èngghi napa èngghi? Ta' kèra. Aponapa? Bhâdhân nèka mon la nyabâna tadâ', makè raddhinna nga' apa adâ' faidana. Bhender? Paraddhinin, paghânthengngin, kèng mon bhâdhânna errohna èdhâbu' bi' Allah, bhâdhân nèka tadâ' artè, adâ' artè. "Wa idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Apabila sudah dikebumikan, èbhendhem, sè duwâ' molè polè. Pasèra sè duwâ'? Sè partama, dhunnyana molè. Molè napa ta' molè? Katèl, molè, Ka'. Landhu', molè. Rajâng, molè. Mala mon pas sampè' bâdâ dhunnya cèccèr è dâlem kobhurân, hadirin, nèka wajib kalè selama mayyit nèka ghi' ta' terjadi perubahan. Sè ngalè kobhur ternyata pas ejjhâmma cèccèr è dâlem kobhurân, ghâggâr ghellâ', èlang ejjhâmma. Can-kancana, "Palèng è dâlem kobhur ghellâ' ko' masè ngatèla' ghâggâr." Nèka wajib kalè polè, sakèng dâri ta' ollèna orèng matè ka'dinto èsangowèn dhunnya. Selama mayyit ka'dinto ta' terjadi perubahan. Kèng mon la ollè pa' arè, empon. Anapa? Karna mon èkalè dhâggi' terjadi hatkan li hurmatil mayyit. Mayyitta ampon aobâ, pon. Kèng mon ta' aobâ, ca'èpon ulama, kalè polè. Kala' ejjhâm nèka. Apa napa? Sakèng dâri ta' ollèna orèng sèdhâ ka'dinto ngèbâ, mangkana kan ghulâ bi' sampèyan mangkèn mon ghi' odi' kan sè èkarebbhu' dhunnya nèka. Ngghi? Padahal dhunnya sè ding kaulâ bân panjhennengngan nèka dhunnya sè èinfakaghi, dhunnya sè èsadheka'aghi, nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka sakola'an, aparèng ka jatèm, aparèng ka orèng mèskèn, ka'dinto sè bhâkal èghibâ bi' kaulâ ajunan. Jadi, kalau ingin tahu orèng ka'dinto sè palèng soghi, jhâ' tèngghu romana, Ka'. Sapa sè soghi? Juwâ romana tingkat, bhunten. Sapa sè soghi? Juwâ sè mobilla bânnya', bhunten. Orèng soghi nèka orèng sè palèng bânnya' asodako nèka soghi nèka. Anapa? Karna makè romana tèngghi, makè mobilla bânnya', matè pagghun satengnga kalè 2 meter kobhurna. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ rèng ngallè kobhurân. Parajâ'ân, Ka', parajâ'ân. Arapa lè' Innovana tako' ta' maso'? Adâ'. Dhâddhi orèng soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnya, tapè sè bânnya' sodako. Ngghi napa ngghi? Lah, orang kaya yang banyak sodako, sodako nèka bânnè èokor dâri sè èparèngaghi, èokor dâri orèngnga. Ada orang ngasih 1 juta, ada orang ngasih 1.000 rupiah. 1 juta bân 1.000 nèka ghânjhârânna kamma bânnya'. Nèka bânnè èokor dâri pèssè, tapè èokor dâri kamampuanna orèngnga. Sè masang 1.000 andi' pèssè 10.000, 10% sè èbâghi rèya. Sè masang 1 juta andi' pèssè 5 miliar. Bârâmpa persen, jâ? Dhâddhi, pagghun bânnya'an sè 1.000, jhâ' sè masang 1.000 andi' pèssè nèng 10.000, Ka'. Sè andi' 5 miliar, masang nèng 1 juta, kodhuna kan masang 50 juta. Bârâmpa? 25 juta kodhuna mon terro padâ'â bân sè 1.000 nèka. Dhâddhi, aparèng ka'dinto ta' èokor dâri pèssèna, tapè èokor dâri kamampuanna. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan meskipun odi' malarat, ta' osa pas adhâbu, "Dâ' remma, yâ, orèng mon sè soghi bisa aberri' 1 juta, engko' sè malarat bisa aberri' nèng 1.000." La bhunten, ta' èokor pèssèna sodako nèka, èokor dâri kamampuanna orèngnga. Jelas? Dhâddhi, orèng sè soghi sè aberri' 1 juta bân sampèyan sè aberri' 1.000, bisa saja bânnya'an sampèyan sè 1.000. Bisa saja. Anapa? Karna jumlana 1.000-na sampèyan bân 1 jutana rèng soghi ghi' rajâ'ân 1.000-na dhing sampèyan. Mongghu sampèyan. 1 juta ka orèng soghi bisa saja tadâ' faidana. Ka sampèyan 1.000 nèka, bo, èman-paèman, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èman-paèman, jhâ' tor kadhâng mellè cahaya è long-polong, ghân 9.000, 10.000 karè 1.000. 1.000-na èsabâ', mellè cahaya sangang kalè, ollè cahaya polè sosok. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi orèng soghi nèka orèng sè palèng bânnya' nyombhâng. Kèra-kèra Kaulâ bân ajunan jhâ' sakènga bâdâ orèng mènta sombhângan, pas majhâlân kardus, bâ' nyombhânga ghulâ bi' sampèyan. Ongghuwân. Jhâ' sakènga bâdâ orèng mènta sombhângan, kardus èpajhâlân, bâ' aberri'â sampèyan. Ah, panitia, kardus siapaghi. Mè' aghellâ', Bu. Koca'na èngghi. Burung sè ngoca' èngghi. Nèka, madrasah butuh bantuan kaulâ bân ajunan. Panitia majhâlâna kardus untuk kemaslahatan madrasah, imma untuk mabeccè' madrasah, otabâ bâdâ kakorangan-kakorangan sè èkabhuto dâri madrasah. Panitia bân asatid majhâlâna kardus, sampèyan sè andi' obâng èyatorè masang, sè ta' andi' obâng èyatorè aotang. Ah, masang. Sè andi' pèssè polowan dhuli porop masang 2.000. Otabâ panitia, panitia bâkta obâng bu-èbuwân, tako' andi' obâng sapolowan masanga 1.000, soso' 9.000 marèna, ngghi. Torè, kardus èpajhâlân. Kantha dhimèn, kantha dhimèn. Ngèrèng, ngèrèng. Nèka kadâ'. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sambi adzikir, pakhoso' kèng jhâ' meddhem, tako' kardus sè lèbât ta' èpangghi, ngghi. Rabbi zidna ilman nafi'an. Laonan, laonan, laonan. Tako' bâdâ pèssèna dâlem ma' lè-kollè. Amalan maqbula. Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah, èpabâli polè. Towa bân ngodâ tadâ' èpèlè, amal ibadana èghâbây lè-ollè, amal ibadana èghâbây lè-ollè. Rabbal Astaghfirullah. Rabbi zidna. Wa waffiqna amalan. Sè petteng ngallè katèra'an, tako' teppa' ka èketan sè èpasang, ghi. Dhuli obâ ka atosân, ghi. Mon sè ngèbâ pèssè jhâu-jhâu, tako' èrampok sampèyan. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa. Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi zidna عملا مقبولا. Bhumè ngolok è sabbhân arè ta' korang ḍâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal matè, ta' kèra burung bhâkalan matè. Astaghfirullah. Rabbi zidna. ووفقنا عملا مقبولا. Manossa odi' è sèyang malemma, ta' bu-ambu sè mèkkèrè dhunnya. Kapan ètobuwân kalabân tana, dhunnya sè bânnya' èkala' laènna, dhunnyana èkatokar bi' na'-potona. Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi zidna wa waffiqna amalan maqbula. Dhu kardus sè molè ghi. Dhu ghellâ' sè mangkat masè lèma kardus, dâ' emma tello kardus ajâ. Masè nga' èlang bân rèng-orèng enten. Oh, enten. Oh, dâteng. Torè. Torè, torè. Pas bitong, Ka'. Pas bitong bâdâ tim khusus mètong è budi. Dâgghi' ollèna umummaghi. Ngèrèng. Mandhâr ètarèma'a kabbhi sè nyombhâng. Alhamdulillah. Orèng Tampojung Tèngghina bâ'-lambâ' kabbhi. Kardus ajhâlân tanangnga èpasang kabbhi dhiyâ. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem, tana. Torè, pas bitong, bâ' kabudi bitong ghi. Sanapa dâgghi' ollèna? Torè, pabhâkta kabudi ghi. Ngèrèng pas bitong. Samoghâ'â sadhâjâ sè aparèng bi' Allah èparèngè bâlessan sè samporna dhunnya akhèrat. Bân jhâ' kobâtèr, orèng aparèng nèka bânnè manossa sè adhâbu. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Bi' Kanjeng Nabi èbâli'i tello kalè. Orèng sè asodâko ka'dinto, hadirin, orèng sè ahli sodâko ka'dinto, ta' kèra jân korang dhunnyana, tapè bal yazdad, bal yazdad. Dhunnya ta' jân korang, tapè dhunnya atamba nèka, ulama nafsèrè nèka cem-macem. Bâdâ orèng asodâko nèka masang 1000, bi' Allah èghântè'è 10.000. Bâdâ. Bâdâ orèng asodâko 100.000 èghântè'è 1 juta kalabân cara sè laèn. Bâdâ. Bâdâ enten, bânnè abâli aropa dhunnya, tapè bi' Allah èpabâli aropa kasèhadhân. Kodhuna ètakdir lagghu' nèka songkan, gara-gara asodâko sè sakè' aburung. Kan pèssèna salamet kèya sampèyan. Èngghi napa èngghi? Lha, pèssè nèka hadirin èbâ'-sabâ' è roma mon teppa'na sakè', hadirin, jhâ' jâ-rajâ ta' nèng kento' bhâi, adâ' mon 20 juta, kan? Kan èngghi. Dhâddhi, jhâ' sakènga ta' asodâko, bi' Allah èpasakè', berhubung asodâko, bi' Allah pas sakè'èng èpaèlang. Dhâddhi tamba. Dhâddhi, bâdâ tor kadhâng dhunnya nèka èpabâli bi' Allah. Bânnè bentuk dhunnya pèssè langsung, tapè pèssè sè bâdâ è roma kodhuna èlang ngalto' gara-gara èpasakè', èpacobâ, gara-gara asodâko bi' Allah, bhunten, hadirin. Mangkana rèng Madhurâ barokah, Ka'. Rèng Madhurâ nèka, nèko bi' sampèyan è ma'-kamma, ghu ta' ghi-soghi kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ngoca' soghi ko jhâ' pas bhândhingngaghi bân rèng sè andi' hotel, bhunten. Samporna rèng Madhurâna. Mon èbhândhingngaghi bân lakona rèng Madhurâ, kamma ghulâ bân sampèyan, jhâ' nang-tennang alako. Mon enga' è kanto nèka jhâlingngaghi, kèr-pèkkèr ngakan napa orèng? Èngghi napa èngghi? Jhâ' ghulâ kapan maso' ghi' buru ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, buru dhi ghunong teppa' ka ghunong polè." Apa? Ghulâ nèka è compo' ghunongan bân kanto, Bu. Dhâddhi mon konjhungan ka Mekkasân, roko, alhamdulillah, dâpa' ka kottha. Nyono' polè. Dhâddhi ghulâ nèka dhi ghunong, maso' ka ghunong. Èngghi ghunongan compo'. Compo' nèka ngadhâlemman bân kanto nèka asli sè èkoca' Ghunong Na'nong Bâto Klèthak compo' ghulâ nèka. Meskipun mon orèng ghi' nga' rèng Jakarta, kan ta' kèra ètemmo bi' sampèyan jhâ' rèng. Ngako, Pak. Tapè Madhurâ kan barokah, makè la nong-ghunong nga' nèka. Jhâ' bi' Allah èbâghi soghi kabbhi, roma dhung-ghedhung kabbhi. Nemmo kamma ca'na akal. Jhâ' aghâbây roma ghedhung nèka atosan juta. Jhâ' la rèng Madhurâ bisa andi' atosan juta. Nemmo kamma. Barokah, Ka'. Mon èpèkkèr bân jhâlânna ta' maso' akal. Mè' ta' barokah. Jhâ' rèng Madhurâ asodâko nèka ta' ambu sakalè. Molotan sabulân asodâko. Èngghi napa èngghi? Bâdâ kasèdhâ'ân pèttong arè pèttong malem, tatangghâ èdhâ'âri kabbhi. 40 arèna sodâkoè polè, 100 arèna sodâkoè polè. Kan nèka rèng Madhurâ, hadirin. Mangkana pas barokah bi' Allah. Bhunten ghulâ bân sampèyan nèka. Bânnè kèng pas soghi padâ bân orèng sè andi' hotel, kèng ta' rang-korang, samporna ghulâ bân sampèyan. Roma yâ adâ', roma jhurâjâ'ân bân romana rèng Madhurâ. Tèngghu ka Sorbhâjâ, mè' sampèyan. È dimma bâdâ orèng Sorbhâjâ nèka romana padâ bân rèng Madhurâ nèka rajâna. Tiap roma andi' langghâr, tiap roma andi' langghâr. Tèngghu makè ka Mekka. È dimma bâdâ rèng andi' langghâr tongèdhâng mon bânnè Tampojung Tèngghina rèya. Yâ tao apa kennengnga lajângan, apa kennengnga bhâko, apa kennengnga rebbhâ. Sè pentèng la andi' langghâr tongèdhâng, nandhâ'aghi kaulâ bân ajunan èpasamporna odi' è dhunnya. Ma' bisa sodâko. Yâ ngaghi' buru kardus, ghâjâ' kan? Ayo parèng kabbhi. Tekka' du èbuwân. Èlo' apa-apa, ca'na ghellâ' jhâ' bânnè èokor dâri pèssèna, èokor dâri kamampuanna. Mandhâr bi' Allah ètarèma'a sadhâjâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan. Amin. Pon. Dhâddhi sè noro' ka kobhurân sè partama, dhunnya. Sè nomer duwâ', kaluwarga. Sè nomer tello', wa amaluhu, amal. Dhunnya, kaluwarga, amal nèka bhâkal noro'aghi mayyit ka kobhurân. "Idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha." Ketika mayyit ampon èpendhem, ketika mayyit ampon èsabâ' ka dâlem tana, "yarji' isnani minha," sè duwâ' abâli polè, dhunnya molè, katèl molè, kaluwarga molè. Napa sè pagghun? Amalla, hadirin. Mon amalla bhâghus, bhâkal salamet. Mon amalla jhubâ', bhâkal calaka. Lah, ternyata kobhurân nèka okoranna orèng matè, mon èkobhur nèka èsèksa, è akhèrat bhâkal maso' naraka. Ca'èpon sèra? Ghustè Kanjeng Nabi sè adhâbu, ètolès sareng Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kobhurân nèka okoran pertama dâri tempat akhèrat. "Faman salima minhu fama ba'dahu aisar." Pasèra orèng sè salamet è dâlem kobhur, jhâ' kobâtèr bhâkal maso' sowarghâ. Tapè faman lam yanju minhu, kèng pasèra abâi è dâlem kobhur èsèksa, hadirin. Fama ba'dahu asyad, orèng sè èsèksa è dâlem kobhur ta' kèra burung bhâkal maso' naraka. Lah, mon bânnè na' poto sè masalamet orèng matè è dâlem kobhur, mon bânnè ana' sè adu'aaghi, mon bânnè ana' sè atahlilaghi, mon bânnè kalowarga sè adu'aaghi, sèra sè masalamet ghulâ bân sampèyan ketika matè? Mangkana ghulâ ghellâ' ngabâlâ, makè titella tèngghi kèng mon ta' onèng ngajhi, parcoma. Ngghi? Makè sakola'anna ka Hong Kong, kèng ta' onèng maca sorat Yasin, ta' onèng maca surah Al-Qur'an. Napa faidana bapa'na matè? Èmaca'aghina matematika iki. Èmaca'aghina bhâsa Inggris. Kan sè èkaparlo Qur'an, ghi napa ghi? Anapa sebab? Karena ketika orèng matè nèka pas èmaca'aghi Yasin, perhatikan. Kalau ada orang mau mati, è Tampojung Tèngghina pas sè èbâca surah Yasin, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Ini kata Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi dalam tafsirnya Ibnu Katsir, orèng matè sè èmaca'aghi Yasin ka'dinto bhâkal toron rahmat Allah. Nazalat alaihir rahmah, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mon ollè kanèserranna Allah, sè partama, mata ala imanin, matèna insyaallah asango iman Islam. Amin. Sè nomer duwâ', insyaallah matèna nèka nyabâna èdhâbu' ta' patè sakè'. Nyabâ nèka èdhâbu' sakè', Ka'. Ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè. Mon toron rahmatta Allah, insyaallah sakè'na nyabâ nèka kongang bi' Allah èpatadâ'. Karna ka'dinto kasokanna Ghustè. Mangkana kan bâdâ dhâbuwân sanèka, "Ada dua cara kematian, tergantung amal dan perbuatan." Bâdâ sanèka. Ada yang bagai rambut dicabut, tarik, sis. Mon ngoca' samongko, èpènthong bânnè ngaku arè biko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbâca'aghi surah Yasin. Toron rahmatta Allah. Torè, sèra sè maca'a Yasin mon bânnè na' poto ghulâ bân sampèyan. Tatangghâ nangghing soro, tè. Entar tatangghâ, kèna ghurumbung bâriyâ rowa. Tor kadhâng bâdâ tatangghâna dâpa' bâdâ maca Yasin pas ngoca', "Enga' kakè engko', Lè', engko' Suradi." Arapa ma' ghi' ta' enga' sèkowan? Mon bânnè ana' sèra sè maca'aghi dâ torè. Èngghi napa èngghi? Èmaca'aghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah, dibacakan surah Ar-Ra'du. Liyushila alaihi khurujur ruh. Mon Yasin sè èbâca, rahmat toron, maka orèng nèka mata ala husnil khotimah. Amin. Èmaca'aghi Ar-Ra'du, ca'èpon ulama èkaghâmpang matèna. Mangkana kan mon lambâ' bâdâ orèng matè, orèng ghering sara mon ta' lem bârâs, bi' rèng Madhurâ nèka èromaca'aghi Ar-Ra'du. Arapa? Mon matè lekkas matè, mon bârâs, bârâs, lekkas bârâs. Kan bâdâ lambâ' istilah sanèka ghi. Lakar Ar-Ra'du nèka ca'èpon ulama faidana mon èbâca'aghi ka rèng songkan sara, pas sèdhâ'â, sèdhâ'â lho bânnè kapan makè ta' matè apa matè bânnè. Mon lakar sèdhâ'â, dhâbu'na nyabâ èpaghâmpang kalabân Ar-Ra'du nèka. Nèka sèra sè maca, mon bânnè na' poto ta' bisa, Ka'. Mangkana ghulâ bân sampèyan, ana' èsabâ' ka kanto nèka bânnè coma abahas masalah kawâjibhân aslina. Ana' èsabâ' ka pendidikan, ana' èsabâ' ka madrasah, èparèngaghi dâ' ka kèyaè, bânnè coma abahas masalah pendidikan. Tapè abahas kabhutowan kaulâ bân ajunan. Dhâddhi bânnè coma masalah, "Apa enjâ' arè wajib, kana'? Arè mon ta' èpasakola dhusa." Bânnè coma masalah dhusa ta' dhusa, tapè kabhutowan kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo, ta' osa bahas è lem kobhur, ghân sèdhâ saos kaulâ bân ajunan sè èkaparlo na' poto, hadirin. Napa-napa polè ka lem kobhur ca'èpon ghellâ', sè mon dâpa' ka lem kobhur kaulâ bân ajunan mon sampè' calaka, è akhèrat bhâkal maso' naraka. Mon bhâjjhrâ è lem kobhur, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Sèra sè bhâkal mabhâjjhrâ? Mon bânnè na' poto kaulâ bân ajunan sè ngèrèmmaghi Yasin, sè ngèrèmmaghi tahlil, sè asodakowaghi, sè adu'aaghi. Mangkana kaulâ bân ajunan pottra èsabâ' ka lembaga pendidikan, ka'dinto bânnè coma abahas masalah kawâjibhân, tapè kabhutowan kaulâ ajunan. Mangkana dâlem kasempatan mangkèn torè du'aaghi areng-sareng. Samoghâ pottra-pottra kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat, amin. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhin bân mabhunga, amin. Karna mangkèn nèka zamanna laèn bi' zaman kona, pon. Ta' padâ. Barokah mangkèn bânnya' èkala'. Orèng bhâghus mangkèn nèka jhârâng. Lambâ' orèng bhudhu bânnya', tapè orèng bhâghus, orèng bhendher. Mangkèn orèng pènter ebbhâ', tapè orèng ta' bhendher sajân bânnya'. Pènter kèng ta' bhendher. Èngghi napa èngghi? Zaman kona bânnya' ta' onèng èlmo, Ka', kèng loros rèng lambâ'. Pala koca' ka tèmor, ka tèmor. Mon mangkèn entara ka tèmor ghi' apotor ka bârâ' ghâllu. Anapa? Banyak orang kal-ngakali. Ngghi, zaman akhir banyak orang kal-ngakali. Napa-napa polè mangkèn sè nyama media nèka lho, sè nyama media nè. Abbhu. Dhân-bâdhân mangkèn, Ka'. Ta' penting bhendher, sè penting viral, sè penting paraddu, sè penting cocok, sè penting ètarèma bi' masyarakat. Makanya tadi Pak Lutfi sebelum saya naik pesan, Ustadz Khalil, saya pesan, tolong menjelang pemilu di 2024 atau pemilu sebelumnya 2024 atau pemilu-pemilu yang lain, selektif di dalam bermedia. Artèna, tè-ngatè mon ngupload tolèsan, ngupload foto, tèngghu dhimèn, jhâ' kor kèrèm, tako' mempunyai dampak yang tidak baik. Mon sèpatta ngeddhu orèng, tinggal makè ta' èkèrèmmaghi. Mon ajhubâ'âghi golongan tertentu, tinggal ta' osa kèrèmma. Jelas èngghi? Abâ' tè-ngatè nèka bânnè coma urusan akhèrat, mon ta' kalèro, Ka'. Èkonè'è polisi mon ta' kalèro. Èngghi napa èngghi? Mangkèn kan sanèka tor kadhâng, jhâ' ta' penting bhendher, sè penting viral. Anapa? Karna kol viral ètoro' bi' pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Ya buktèna na'-kana' kèna'an, sa'-biyasana, "Halo, guys. Hai, bestie." Kita mari ombâr polè. "Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya?" Kan bânnya' sè kènèng ghâthok cèdhâk bi' embung gara-gara kamu nanya, ya. Sè èsoro mellè bujâ ètanya'aghi sosong. Bâdâ sosong, Cong. Kamu nanya. Napa artèna? Masarakat kaulâ bân sampèyan ta' anilai mangkèn bhendher sala, sè ènilai paraddhu napa bhunten. Mon paraddhu, makè ta' bhendher pagghun èkalako. Artèna, zaman akhir mangkèn nèka barokah bânnya' èlang, ta' padâ bi' zaman kona. Zaman kona barokah, ka' sè èpakadâ'. Jhâ' lambâ' ngastètè ka kèyaè. Jhâ' lambâ' mon bâdâ kèyaè manjheng. Bhendher. Lambâ' nèka ajhârânan, pas bâdâ ghuru, toron dâri jhârân, ètonton jhârânna, Ka'. Mangkèn bâdâ rèng sapèdaan, bâdâ kèyaè pas sapèdaan ètonton. Adâ, alèng lèbât, sala ta' aghâlâ non, pas titit, ko. Kèyaè nè titit. Dulu kalau ada kiai naik masjid di santai di bâbâ nèka arbhu'ân sè mali ka sandalla. Mangkèn kèyaè ongghâ ka masjid, jhâ' toron dâri budi, èlang sandalla. Bâdâ napa tadâ'? Tambah bânnya', èko pola kennengnganna dinna' rèya. Lambâ' orèng ka'dinto mon sakola ka madrasah, ghi' lagghu kan bâdâ ngènep lambâ'. Lambâ' nèka istilah bâdâ ngènepan. Dhâddhi, bâdâ nyamana mon è Bhângkalan santrè mosengan. Napa santrè mosengan? Èkoca' mosengan nèka polana mon malem mangkat ghi' lagghu palèman. Kèng sabellum palèman lambâ' nèka asapowan ghâllu, kèyaè èmondhuttaghi aèng ghâllu, tanèyan èpabersè ghâllu, nè'-binè'èng nolongè atana' ghâllu, lambâ'. Mangkèn na'-kana' ghi' lagghu molè, bâddhâna jhâjhâna ètabur è tanè'na kèyaè. Bhender? Mangkana barokah nèka mangkèn bânnè ta' alèm mangkèn. Orèng nè pala ngajhi pagghun alèm. Cuman bâ' èlmo nèka barokah napa bhunten? Nèka tergantung ta'zim ajâgâ hormat dâ' ka kèyaè. Adhu, mon masalah alèm, maka korong ngajhi alèm, napa-napa polè manossa sapora. Sètan nèka korbhina sètan nèka nyamana Azazil. Azazil ka'dinto ternyata ghuruna malaèkat. Adâ' orèng sè lebbi, bânnè orèng, adâ' makhluk sè lebbi alèm dâri sètan nèka, hadirin. Iblis, sètan nèka, ketuana nyamana Azazil. Lah, Azazil itu asli ghuruna malaèkat. Mangkana mangkèn paalèmè, bâdâ orèng alèm, bhândhing bân sètan. Alèman sètan, Ka'? Ghi' alèman sètan. Orèng nèka, hadirin, orèng nèka salèm-alèmma orèng, mon ètanya'aghi tentang masalah Nabbhi Adam, coma onèng carèta. Kèng mon sètan bânnè coma onèng carèta. Karna sètan nèka odi' molaè zaman Nabbhi Adam. Dhâddhi bânnè kèng ngèdhing berta, onèng langsung. Kaulâ bi' sampèyan sejarah-sejarah, cerita-cerita umat terdahulu dalam kitab itu jadi perkhilafan ulama. Ada Israiliyat yang kadang-kadang tidak boleh diambil. Bâdâ sè ollè èpondhut. Kèng mon sètan nèka onèng, sè ka'emma sè bhendher carèta nèka, sè ka'emma sè ta' bhendher. Anapa? Karna sètan nèka tahu dan menyaksikan langsung cerita yang terjadi. Karna sètan nèka molaè Nabbhi Adam sampè' mangkèn tadâ' sè jelas iki. Justru gara-gara alèm sètan nèka pas sombong. Mangkana èsoro nyembâ dâ' Nabbhi Adam, sètan ta' endâ', "Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin." Ma' nyembâ, jhâ' rèng engko' èghâbây dâri apoy. Adam kan dâri tana. Lha apoy bân tana kemma tèngghi? Tèngghiyân apoy, jhâ' apoy è attassa tana, tana bâbâna apoy. Ta' endâ' sombong, gara-gara sombong sareng Allah èpakalowar. Lha gara-gara Nabbhi Adam nèka, gara-gara sètan kalowar gara-gara Nabbhi Adam, akhèrra sètan ka'dinto ngeller sadhâjâ sè nyamana poto Adam bhâkal èpabâliyâ ka naraka, èpabhârengnga bi' sètan. Mangkana sampè' mangkèn kaulâ bi' sampèyan moso sè palèng nyata nèka sètan. Abhâjângnga èentarè sètan, atè èkoto'è sètan, amoso bân tatangghâ, sataretanan atokaran arebbhu' dhunnya sampè' loppa abhâjâng ka'dinto gara-gara sè. Lha, tambâna madrasah nèka, lha, mon teppa'na madrasah nèka onèng kadhi napa carana nyèmpang dâri sètan, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjrâ salamet tekka hajhât bân dhâddhi orèng sè ta' èganggu bân ta' èghibâ sètan abâli ka naraka, sehingga kaulâ bân ajunan abâli apolong bân Nabbhi Adam ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Mangkana, mon èlmo nèka la barokah, hadirin, insyaallah bhâkal salamet. Cuman jhâ' mangkèn rèpot, Ka', mangkèn rèpot. Mon lambâ' nèka biyasa. Kèyaè nokol santrè nèka biyasa. Bân ketika santrè ètokol bi' kèyaè ka'dinto, hadirin, ketika santrè ètokol bi' kèyaè ka'dinto, faèda sè paddhâng è dhunnya, santrè sè ètokol bi' kèyaè ka'dinto ta' kèra teppa'na èbâlâs santrè nèka. Anapa? Karna kasala'an santrè nèka langsung èbâlâs, langsung ètebbhus kalabân tokolla kèyaè. Mon lambâ' kan kèyaè ghu' panjhâlin biyasana. Ta' berjemaah, peccot. Ta' ngajhi, peccot. Kan sanèka lambâ'. 2.777.000. Oh, èngghi. Alhamdulillah. Ollè pèssè 2.777.000. Tepuk tangan untuk Tampojung Tèngghina. Nèka mon alako ka Jhâbâ nangghing sabulân, Ka'. Èbhândhing majhâlân kardus ta' sampè' satengnga jhâm ollè 2.777.000. Ajiyâ sakalèyan kardus jâ mon pas sampè' du kalè. Kan para', ayo, kardus majhâlân polè, du kalè agghi. Hah? Ma' ghellâ'. Lha, mon sakalèyan 2.700.000, mon sampè' du kalè kan ollè 5.400.000 marèn. Pajhâlân polè kardus agghi. Kèng sampèyan pèlè mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Lah dulu, mestè dhimèn, Ka'. Dan kaulâ serrèng abâlâ setiap pengajian. Lambâ' nèka, kèyaè ghi' lagghu. Tinggal bersè, tanèyan nèka ampon èsabuwân bi' santrè. Mangkèn, abu-rombu santrè nèka. Lambâ' aèng. Èngèrèkaghi bân somor, ghi' adâ' sannyo lambâ'. Dhâddhi kèyaè nèka ghi' lagghu, aèng temmo ebbâ', santrè palèman, è dâlem nèka aèng temmo ebbâ'. Mangkèn santrè molè, ghemmet aèng adâ' sakalè, bi' na'-kana' èpatompes. Sè ngangko' sannyo. Setrum mah, kèyaè, pènta sombhângan, sè la ta' majâr, ghi' èrasanè, sombhângan ètto'. Bâri' sombhângan, sèttè sombhângan, bânnè bâri' sombhângan, sèttè sombhângan. Sè bulân ghinona ta' majâr, majâr bâri'. Mangkèn la dâpa' ka bulânna polè. Iyâ bâri'. Jhâ' terkadang mangkèn sanèka ghulâ bi' sampèyan, mon untuk sombhângan berrâ' rassana. Padahal, hadirin, padahal sakola'an jâ-rajâ ghedhung bângonan nga' nèka, nèka kèyaè bhunten ta' asarèn è lem kellas. Untuk sèra, untuk pottrana ghulâ bân sampèyan. Mangkana kapor bân papan. Sèra, kèyaè sè èpamajârâ, jhâ' rèngan sè kepentingan pottrana kaulâ bân ajunan. Sala ghulâ bân sampèyan la ta' molang, ghulâ bân sampèyan la ta' noro' lesso. Kèyaè lè kasètan bhunten jhâ' sampè' parogi gara-gara molang pottra kaulâ bân ajunan. Acara kadhi mangkèn nèka. Acaran sèra nèka? Acaran kèyaè. Napa kabhutowanna kèyaè ka ikhtibar nèka? Enten dâ' bhutona. Acara mangkèn nèka bhutona pottra kaulâ bân panjhennengngan. Èsalameddhin, èngonjhângaghi para kèyaè, ma'lè pottra kaulâ bân ajunan salamet. Anapa? Karna pottrana ajunan nèka biyasana akhir taon ujian. Salastarè ujian èdu'aaghi ka Allah ma'lè salamet. Akhèrra èbâdâ'aghi acara bentuk salameddhân. Dhâddhi acarana pottrana sampèyan, kèng mon èsabâ' è compo'na sampèyan, bânnya' biayana. Karna per orèng ikhtibar, per orèng imtihan. Akhèrra ta' osa abâdâ'aghi imtihan è po'-compo' bâng-sèbâng, cokop sabâ' è madrasah, sampèyan cokop nyombhâng. Sè andi' nyombhâng, sè lo' andi', iyâ nyombhâng. Mon kapan ta' andi' ta' nyombhâng, ngako ta' andi' kabbhi marèn. Ngghi, paham, jelas? Mangkana mon lambâ' nèka barokah, jhâ' lambâ' nèka orèng, hadirin, mon andi' kacang, dâ'-adâ'eng molong, sè èkèrèmè dâ'-adâ' kèyaè. Mon molong jhâghung, sè èkèrèmè kaadâ' ghuru. Mon molong padi, anyè, sè èyatorè kaadâ' kèyaè. Mangkèn kacang ètebbhâs dâri talonna sampè' ka romana ta' molè kacangnga. Apana polè kon kèyaè? Èngghi napa èngghi? Èngghi bhidhâ, mangkana barokana laèn, hadirin. Laèn. Jhâ' mon lambâ' ngastètè lambâ' nèka. Jhâ' lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân mon ka orèng aghuru, makè la ka ajâmma aghuru. Buktèna, Kè Abdul Majid Tabata dhimèn ketika mondhuk, atana' nasè'èng ka'dinto pas massa', ta' èpangghi gara-gara amotlak, ècolpè' bi' ajâm nasè'èng nèka. Ècolpè' bi' ajâm, èpenthong sè ajâm nèka bi' santrè. Kè Abdul Majid nèka duka polana ajâm nèka èpenthong. Dina-dina tang nasè' jâ' lè èkakan bi' ajâm. Bâh, èpatadâ' dhâggi' nasè'. Torot dina ajâm jâ' ajâmma kèyaè. Napa artèna? Orèng lambâ' mon ka orèngnga aghuru, makè la ka ajâmma aghuru. Mangkèn, ajâmma kèyaèna atellor, ghemmet èkala'. Ajâmma posang pan ghi' lagghuna pan ngerremma tellor èpatadâ' bi' na'-kana' sè malem. Kè Abbas canga'an lambâ' manjheng è adâ'na dâlemma Syaikhona Kholil tello arè tello malem. Anapa? Ajâgâ dâun pao, tako' dâun pao nèka ghâgghâr makotor tanè'na Syaikhona Kholil. Mangkèn kèyaè andi' pao nga' nèka sabâ' è dâlem madrasah nèka. Nèmor dâ'-adâ' pas abuwâ. Haram èngghi bâgi masako ka attas bi' na'-kana'. Èkakan è attas. Bhender? Tamba bhender, yâ, kok. Yâ, sora barokah. Lambâ' mon bâdâ santrè ètokol, èpanjhâling bi' kèyaè, molè dâpa' ka roma, jhâ' atotoran ka rèng towana, ètambâi, èsantap bi' bapa'. Kèng kakè ta' entos, mon entos ta' kèra pas ètokol bi' kèyaè. Kèng kakè la nyala. Mon mangkèn jhâ' pas èbâdâi. Sapa, Cong? Duwâ' pèlèyan. Mon ta' èlaporraghi polisi, èpangallè ka madrasah sè tèmoran mangkèn. Bhender, kok. Mangkana barokah nèka mangkèn èlang. Barokah nèka mangkèn ta' padâ bi' soman lambâ'. Lambâ' nèka èlmona sakonè', kèng barokana rajâ. Mangkèn tadâ' rèng budhu, kèng barokana sakonè'. Mangkana mangkèn nèka orèng pènter bânnya', orèng bhendher sakonè'. Lambâ' adâ' orèng pènter kèng dhâddhi bhuju', mangkèn dhâddhi jhârângkong. Pon, pramèla ka'dinto, kalabân parpangghiyân mangkèn. Samoghâ pottra kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè masenneng, macellep, mabhâjhrâ dâ' ka orèng seppona dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Apa-napa sebab? Karena abahas na' poto ngajhi ka'dinto bânnè coma abahas tentang kawâjibhân, tapè kabhutowan kaulâ bân ajunan salaku orèng seppo. Ponapa kabhutowanna? Na' poto sè bhâkal masalamet kaulâ bân ajunan. Amin. Na' poto sè bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng jembhâr dhunnya akhèrat. Amin. È dhunnya kaulâ bân ajunan bhâkal jembhâr ketika andi' na' poto sè andi' èlmo. È akhèrat bhâkal jembhâr ketika na' poto kaulâ bân ajunan adu'aaghi dâ' kaulâ ajunan sè sèdhâ mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Sehingga makè bânnya' biaya, makè bânnya' dhunnya sè èpatadâ' untuk na' poto è dâlem pendidikan. Kèng mon na' poto bisa ngangkès kaulâ bân ajunan dâri sèksana Allah, ka'dinto kaontongan sè palèng rajâ. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna pottra-pottra kaulâ ajunan sè ka'dinto èlmona manfaat, èlmona barokah. Bân torè du'aaghi ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan, mandhâr bi' Allah èparèngana sehat lanjhâng omor. Ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan mandhâr èparènga kamampowan bân istiqomah abhâkta pottra-pottra kaulâ ajunan dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Khalil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.